Ubwansu bw'omuguzi. Chitariki isano chumutenyo kianda litukolia Alamisi mwanchomo ligerelia ngisaranse kirego kiaye Evelyn Osero kwene kiabuna asilibo elimo tonyera ko batogo sanga amona hitogena to batogo kwariganiria kurwa semesa ya itoya muyena mange gati yabo omugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo goikirana bosyo bwa a committee ye senate goro yobo tumekibwa eniba sanyara kobaga koerana koyereniria amaborio hayo arengete anene chinchira a county ya Nyamira egenda takobage go tumeka enibo yabo nyoro boigo neri tukolia gatato etaro yayo muraibwense Dr. William Ruto sense ya China yamanande amango mwanchomo ligiria senchire bokira ngo kwaligane korendri tanga tikatonyore ari ngwaligane tia senchira yobenge Anentura maoni. We will still welcome written memoranda, submissions na maoni and-ons. Murobiri boko sangiririe birengereri gore muswada we finance bill 2024-2025 me county ya Kisii go chakase chinsemo ao. Yo indegera bana abanyorobo konye na batera bana bakaiga batayikunyara kende pi. Ikiyaga umwana omuke mbona igireti 8. Oyo onde dia igireti 2. Oyo onde naka mwana gake gataramanya kende buna bono isakuete erega kitamaje nkigenderete. Iyabanya gokiesa otayikoranga ningikere. Yamateye mukurwase wodi chuni ko bolio boyene guchaso mwancho bonyara ko bagosire bugema kubatukana ko gwerwo mote. We have given a service, we have a right to be paid, yes. We have what deductions that have been made to be remitted where they're supposed to go. So if the national government is not remitting money, then they should return us to the national government. Amatuko 18 mubwatiri gwakana abakori emere mwase sector yo bachenwa chi county kiombe kya KMPD kenyere ko bagikoraria. Ayo amanande amango mwancho mo ligerelia ngo kwaligania onyara ko bagosanga muranja senchira yobo ikirano bunere botambe gutara semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital gutara YouTube Ndizi TV News ya website ya www.ndizitv.net Ensemo ya kabere ye studio leader Moseni gagendere tokobaga kwene kiabuna go chere gutara sumuno webi manyerero chinga kiboigo osara mo manyi ha ligenda tokoba gakwene kiabuna chibichamurero cyago chira senchira yobekerano lianengoro kwa Josephat Mesingo kwa ligazanyara ko batogosanga naye kurumo chakano ngoikera omwelio amaya ensa eyamalitikolia na misi toko ya Chakorwase county ya Kisii buna enchira eyamoyo go sangreria ebirengererio igoro yobo tumeki bwechibesa ime county ya Kisii boronigo egati yabo bisa Korwase county eyo banyara ko babagwikirana chinsemo elioko sangreria ebirengererio nabo igo kwena na libagalia bene ochiase abanainchi ko bwatoke birengereri byabo igoro yo muswada of finance bill omwaka w'ikirubere na merongo ebere na inyebere na isano litikolia lero nigo banyara ko babagwikirana asechia bisi chie sub county ya Kitutu cha South ase omochie omosocho ase boigo egati yabaninche banyara ko bagwikirana go banyara ko babako enena bene birengerero byaba banyara ko babako burenga serikali nyare ko bagego tumbeka boikiranu enibo hiyeko nyara ko bagego sangereria kurwa ase abanainchi nyara boniga bo bisi boigo banyara ko babako bolia abanainchi banyara ko abaikiranu chinga kibagenda to ko babakorwa ebango yabo go cha sobotene rwa serikali ngagotomanya muliki oito dipon asanya Asomuro bilion bogo sangele birengererio Korwase common mwananchi gore finance billion mwako yo. Imeje bunge ya Kitutu cha South bamenye benseme yuni go beso kiana go sanga amaganyo abo ao
kisha serikali ya kaunti ya Kisii inzi yo Gavana Paul Simba Arati. Asamalieta nkuru kustela choki ingokora egasya sekombe ya Sekom rero gotwarenge musocho gaiga ase sub county ase ngenje gusanga ebirengererio nokonyora maoni korusa abantu igoro ye finance bill 2024. Nanye nabo nigo baboririe serikali ya county kurigereria sobo ime abantu bali bamenyete noborema. Muntu narwa maoni abo munanga kibatagete especially kiruto kurigereria abalemafu ngaki adjustments kitotagete chikorwe especially kiruto kurigereria byombe bibyogokonya abali batari kwenyara sebinyoro. Chiga kecho nigo basegete serikali koinekyanga abamenyi bonsi be county ya Kisii babwatranigwa sobwamo igoro yo murubiro yoiga. Samareta ngoro kuna Jairus Kebagendi ngokore gasi sekembe gatalia serikali ke kuna a million hugs ero nacha to represent the youth na myself as a public participation na njembe berengera libyana as a finance bill ya 2024 ogo ganikuwa noko nini ngokore nga county government inyali kobeke document ya se website ndelio bali batali konyora libagali go just public participations banyali ko enyora as a website ndeli banyale konye soma na gwetera na ko rweberengera byabo asengenjo kero mwananchi na bwendete ku rweberengera byabo lyokonyora magenderero niga abantu bonsi baborigwe kubwatisha serikali ya county anene asugwa kana ebango negento kingenjo kero umuntu gwakane ebango ikyagere kero gwakane ebango gotugwetinira na tutwara magenderero ase county yaitu igo okurangeri gwitu ko cyase kero umuntu nga karwe bango bana bangine kirotoko ni chinyeni ali echiro akana chibese chigende county libagokorwa siringi 20 aso mufuko bw'omuntu igo wasaliri amagendera ali gocha kugendera ase county abamenyi be county ya Kisii ondata tikiri maega ngo bayire libagali abene lyokorotota amagenderero kurwa se serikali ane turasie kamaoni. We will still welcome written memoranda, submissions na maoni and-ons nonye no mwananchi omugusii oso amenyete Gusii oso amenyete Kisii County, and I actually invite you to demand for services because your duty is to pay taxes, then our duty is to deliver services to you. So pay taxes, demand for services. Ginko reporter ya Ndizi TV korega sicha bisi cha Kitutu South ichotoka imeje bunge ya Kitutu Chache South imeje county ya Kisii litirana enkoro kwa Dipon Asanya Maliki oito Dipon Asanya imeje county ya Nyamira ni gobono ababwatani besekta yobosombi bwa boda boda bakoragwa amona omonya kirogo bworosagiarwa masabano toyibo igore omo regional coordinator orogongorwa Nyanza Dominic Babu niganyale ko bagwesokya na kugikiria egatiye bikoro benyale ko bikorokana subangoiga ebyo birengete obosagani bwabana boda boda nene chinga kibagenderete amonemere bubelyo yabo yobosombi bwabo tambe kolengana nere nigo atebire ebikorwe byo byanyale ko babiko gikirirwa kegima na kobolia chisekta chiria cha obolendi gati yabebita seni byo banyanyimbo ebigotoka ase chinsemo echo gati yabo kelia keroka banyale ko babago kora omorobelyo bwa okorotota nabwo gotinya obolendi bwabo utambe anarego cyase ababotani be sector iyo ya boda boda. Asama redangoro ku Dominic Babu umunyakere wo boda boda sub county ya Masaba North na ndende coordinator ya Nyanza region ya mangana boda boda association of Kenya. Amurambare bachete se stage go Sahal boda boda stage baga kaji bigi mwana boda boda wake bigi yo mwana boda boda mwa bakanye yolinzi kera banda baito ba boda boda bana bakalika bakoliko bakaba mbaba koliko tumuna boda boda nduna abantu sike tamachiko na ndetwanjete ko bwati dichiko bwango gantuomera netorwe directions ngakitora beto okolegasi ndengeti obora ibwa Masaba North mboro obisi bo okolegasi na ntoto to speed yari kokona amanyo bora ibwa Masaba North mboro kera magosa abeiro manyanga akorangeri na OCS ase Masaba North to waji police station inye lakini police station ye mona to abere to gotwara nere mechande yakeroka police station munantu abana boda boda ba Masaba North na rosa mo solicitor general ito nole serikali ime kero ko igure boda boda to kolera igo mwango yange tigarete kebe oso nyumege ndeke bege taraji go to koleka na ndo tagete
aba sigari gose omo speed ito okeroka omasaba not na omo CS okeroka police station bamanyo borai bwa boda mboro na ne mubwenete gosiku na ande kikatiba tari lazima toko sabato siku etoro kikatiba tuna bantoro office kikatiba egende ko era ngukwana aba muna abona chieba muna bale babere group bakwana banyora sabana boda baro babakazi aba wakili baito mbaro bono ndore de ariko enda kende yonsikira abeke to ende court egendo nargo saba abantu baito ba boda onde bwen start ishibu no onde bwens ta korane ta nyegeri kutar ta tishiwa ti mwana boda mwango mo bwatari gose komo seli no commander inspector general police na omo waziri Professor Kiture Kindike no mo PSO ito the son of the soil PSO Molo. It is high time we need serious action in the town of Keroka. Tugutigana na roboti urukurase county ya Nyamira imeye county ya Kisii na kurwase ward ya Ichuni ni gobono ya mate ya mukurwase Kenyoro Kiageta igigotoka se ward eyo ya Ichuni constituency ya Nyaribari Masaba yenyere ko bagegweso kena kuboria oboene bu mwanchu obunyara ko bagosonya ndete ko bagusiri bugima ko bwatikana no kugwerwa omote korengana na aba ya mate yo nigegotebanya gusira omosacho w'imyaka ya igatwa niganyare ko bagagotiga maiga ya mate anene abana bono batabwati nchirende yonsi barachiko bagwesira sobugima bwabo nigo boigo banyare ko bakomomochia omonyene omote oyo nyarete ko bagakonia omote oyo asataranya ko bagwesokia tawikirana ase enka eyo helio kubwaterana emeroberio yokomwenia omwanchwa obo nigo banyare ko bakobolia serikali na boigo bali babwato wancho kuya banyare ko bagwesokia linde bababwate sieli banyare ko bakobeke emeroberio meikirano yokomwenia omwanchwa obo ano yose ano mwana omuminto ekiagera no mwana tuwabuate ekingu kiekanyoro egine kingu kiento kukiaga ndaliraba ekiagera no moto ikogera gasia gokora ndabona abunkwirigeria arenge yaite kwirigeria ekigoto konyoro mugano nga nigagitwega bakubutoro mote ekero motoko gwa akamya gojeso motoko gwa ukamugwira mba ukamurara ukamusenya nta angu mubiro mugima ekiya omwana obunasirite sayo maiga ari amasegesa kugacho mote bari abanye no mote ekigoto ko barangaria abane mbari gocha olibuyeka ogoreto mote ne arogeta atubwati yakaranga nkiya koba bakabono iga oyiya eso moto mugwirete ekara abantu be media bago chioro ni abako batenga chisese chiro chintindi sana mpata getonda so oro inde media chikubwata ole nkegenderete nabo tukumetinga iki ingi so bange bago kanira ekiaganya serikali to bokonyi inki bago kanira nda abantu bakyo indegera abana abanyoro bokonyi na batera abana abakaiga batayikunyara kende pi yokumuranje serikali yo minto gavana Simba mheshimiwa Manduko mheshimiwa Jose Wycliffe Siocha mheshimiwa Donis Aburi no mheshimiwa Momoima kumuranje gato igatiga abana baraba kemono abana basini batayikunyara kende unarange tegamiro yenka kumuranje gato ko basabanya mwekonyarekana motokonya kuranje na no mushibo no musikuriyo y'umukibunore no mucyota yikunyara pi Mancho morigerio roboti ruaye omugavana we county ya Nyamira wikirana abosyo bwa Senate ngo gocherarure asigeka kekere moto korento rigeria agento ko bagakorekana isko yorogongorwa gusini go murayibwense Dr. William Ruto serit koria gatatu nyara ko baga kogendera amonetaro yaye imeyense ya China etaro eyo nigo nyare ko bage kubareta amo abarai abechinse chorogongorwa Africa abagenda to baba kumirana ANC yo ya China saritko rero ekerenga ekenene nigo banyara ko bagukwanira igore cinjira aho baranyara ko bagutingia obwamate obuya gatiense yo ya China nabo igo cinse cia orogongo lwa Africa se William Ruto nyara ko bagakogokera obosiro go ikirano kwanyare ko bagokorekana kurwa sense ya China gatiabo okobwaterana na kwene kiabuna ense ya China nyare ko ba gekwena libaga elio obonchorero bo ikirano banyare ko babokone kiwagati yense ya China nabo igo cinse ao imeorogongo Africa. Further, I take this opportunity to commend the strong vision and effective leadership through which His Excellency President Xi Jinping has made unique contributions to the strengthening of cooperation between Africa and China, particularly through the Belt and Road Initiative
and the 4 global initiatives which encompass a broad range of transformative undertakings in development, security, and culture, and for the wide-ranging statement and the 10-point partnership action plan that encompasses China's support for Africa to access concessional resources and credit facilities, and for opening up China's market to those of us in the African continent. It is a measure of true friendship that our agricultural produce can access Chinese markets. Without a doubt, the impact of the programs and projects under BRI is demonstrable, significant, and positive across the African continent, from north to south and from east to west. Igoro ya ogotingi wa obwa matobo chia sense ya Kenya ni goruto wanyara kobaga kogokera igatambukiro egeikiranu kyo Kenya lekobage kwene kiwa amonogo sirwa amonense ya China gatiabo obwaga chibwa ebara area ya railway go standard gauge railway yanya lekobage kwene kiwa nigo biganya lekobaga kuriira bunense ya Kenya ne chikobage korwali bagalirene nabo igo kwene kyanga yanya lekobage kobwaterana amonense ya China asense moyo bwaga In Kenya, for example, we have, with the support and funding of China under BRI, completed 600 kilometers of standard gauge railway. We have completed phase 1 of Lamu Port. We have also completed a modern oil terminal in the port city of Mombasa, the expressway, and we have also completed thousands of kilometers of road connecting rural to urban Kenya, farms to markets, and transporting raw materials to manufacturing industries. The relationship between China and Africa, and Kenya in specific, is so real that this year, early this year, when I went to one of our rural towns, and the citizens were asking me for an airstrip, when I asked them where they wanted to travel to if the airstrip is built, they said they wanted to travel to China. And when I later found out, it was because the road in their neighborhood had been built with Chinese support, with a Chinese contractor. That is the depth of the relationship between China and our continent. Turanire oroboti rolia ruwa yo mugavana we county ya Nyamira Amos nyaribanya rakobaga goikirana bosio bwa e committee ye senate goro yobo tumeki which besa go se county public investment committee e committee yo ni gikora wanere omo senator bwe county ya Viga Godfrey Ososi okwana korwa a sechinsemo echoni gonyaribo agani gwanyare kobaga koerera aneno bo tumeki bwa enibo a se county eyo ya Nyamira Magaya yenyaribo kwa olibaga nyara kobaga go ikirania na kwiraniria amaburia ya senchira yobo ikiranu abo gotaina no roboti oru ruanyara koba oro ikiranu asesemeyo nigobone committee yo nyara kobaga go chika o mugabana oyo nyaribo ko batara mana bo bisabe county abanyara koba ikirana bo sube committee yo banyara koba ba koirana nabo igo koira chinga kichabo ili banyara koba ba korotota na kubeka oroboti oru asenchira yobo ikiranu maiga yaye bachikoba ba ko yorande chitariki chuko ikirana bo sio bwa committee eyo ye Senate. And then there was a query that was raised on proof of financial statement submissions on time. I did not see that for the year June 22 and June 2023. I don't know whether those documents were submitted late. But for that particular year? For the 2 years, it's not there. So how do you make a conclusion that the issues are resolved? Auditor. Because yesterday I was watching on TV and authentication of documents was raised by the Auditor General as a very critical issue. So how do you want me as Senator of Nyamira to confirm that the issues are resolved if those documents are not there?
How do I... Chair, page 5 of our report. So 2021 was never done? Yeah, it was never there, Chair. Yes. They never did for 2021? For 2021, yes. Chair, something to note. The monies were just been formed, so some of these compliance issues had not been grasped properly. So when was the municipal gazetted? 2019. 2019. And operationalized when? 2020, 2021. Ngakyo mugaba nago sinyukorwa a bank statement no ninje bona gani ndakako endese ebenki nsabe bank statement yana ko 2019 wakabona yonko uchospi lakini bona ntu modi kama venga gavana okanire tabuga ti bank statement ngekine egenda ko chako venga tabuga ti njera ko enda chikwe bank statement toko bolinga chiripoti chia rweterende mekutana karo mwamenya Kisumu amatuko 20 ngai chiripoti chire tuoro kirende ngimwa jeta ko somi wa matukayo bate banga ntunto bwati report ngai yebintu bere abantu bamwakanete chibesa ngamba bwate board meetings karibu milioni 1570 ya kanire buna sitting allowances lakini supporting documents omodi to sabire nchi. And even though the accountant, you have offered an explanation, but it is the directive of the committee that the auditor will revisit this matter by verifying all the documents that have been provided, including the originals, because the auditor has... Bimono sana roboti orundo gendrete ko batu koro to tiro manchu morira to sanga manaye asinchire bukira no chinsa isato chierero botuko togoska motwe anene nigo serikali nene yanyare ko bage ko boli gwenyare ko bage ko batoka sobwango chibese chichiboneta ko ba echigo ikera oboterenirwe chi county okwana litko lero omoteneri anene bwa ekombekelia kiaba governor sector yobo chena bigore omo governor we county ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki nigo anyare ko ba gako gikelia boigo serikali sikelia tabire nigo kyanyare ko bage ko butora mubaro ekere yechibese kikibenete ko bage wikirana ase chi county kolengana na Njuki nigatebire nigo chi serikali chi county chibwate amaganyo yabwenderete anene serikali gendere ko bage komenta ekerengo yechibesa ningana yanyara ko bage gosirwa amo nere omoteneri bwa abanyakirogo gosomnyakirogo bwa ekombekelia kyaba governor suyiboigo ole omo governor we county ya Kirinyaga ani Waiguru hoyo nyara ko bage goteba nganigo chi county chirachi ko bachiko twarobo kongo bonena sobwango iga onye serikali te ko batoka chibesa HS chinga kichiria chibwenereta kwa sababu ya vile finance bill ilikuwa ilirudishwa. Ile proposal tumepewa inapunguza zile pesa ambazo county zilikuwa nazo mwaka jana na bilioni 5. Yani wanatarajia kupatia county bilioni 380. Na ningependa kuhimiza ya kwamba tukifanya hivyo kutakuwa na huge problem of disparity in the counties. Yani county hazitaweza kutimiza ahadi zao kwa wananchi. Mimi ningeomba Senate na pia National Treasury waangalie ya kwamba the minimum that the counties should receive should not go below what they had in the year 2023-2024. Tukipunguzwa pesa kutoka 385 na tuongezewe kazi ambayo tunafaa kufanya na hiyo pesa itatoka wapi? Ama ni kusema tufunge counties? Mimi nataka kuambia Senate na National Assembly, wakati tunaenda ku debate na kujadiliana katika kupeana hiyo pesa, tukumbe kwamba kila mtu ametoka county ni zetu, na isipokuwa museme tufunge counties require additional funds to 400+ billion
to be able to meet even the basic requirements. Hiyo ndio tunaomba, na nafikiria Wakenya wanasikiza, wale wako Senate Wanchomo ligereria esingincho yechinga kinebiro no toka kromos mari amaya asenchero bikarano enseyamo yebono botuko inyuranga ngomera na tora mona ichi sesata soko bwateria na kumanya gati yali amange toka ntako bato kwaligana kura semesa yaito yama yani mroche Doreen Kemto Moenga kurochinse mocha kebirigo nyamira otabangano ale imeya amaya na bigo ago saba nganigo obokoreri bwena tako babu bwasyoku anene obotumeki nibo ase County. Asante sana Doreen Kemto Moenga. Paul Muragwa South Mugirango na bigo Kefosoro kuru County 047 ngati ya bali abange bagenda ko bakubwatia amaya chinga kibu na echina koganiro boligelio bya mwancho moligelia chinga kitonyara ko batoko batara monere sara momanye kwenda kinga chibi chamerero kichago chira senchira yobo kiranu nere Lydia Mosense moya kabare studio kwenda kibu na gochera gwetara sumonwa bwebi manyerelia na goro kwa Josephat Amesi na koganiro boligelio bya bwembero byo ekobwatia imeandize TV.